Nā, kua pōti, kua tau, kua whai a Ngāti Kahungunu i tana toihau hou. Koinei, koinei anake te toihau tuarua o te iwi whai muri i te pōtitanga ā-iwi e kitea ai ko Bayden Barber te kaiwhakaihuwaka ki a Ngāhiwi Tomoana. He kaikaunihera hoki a Barber i te Kaunihera o Heretaunga, ko ia te toa mā te 486 pōti. Nō tātou te maringanui i te whai wāhitanga mai o Barber ki te hōtaka i te rā nei, kei te ika ā-whiro o te rangapō Tangaroa, te rangapū o ngā rangapū tēnā koe. Kia ora, tēnā koe e hoa, kei te tika koe. Nā, e pēhea ana ngā piropiro e hoa, e pēhea ana? Kāre kore e ohorere ana? Āe, āe, tino. I te mea, kua roa, roa rawa a Ngāhiwi e noho nei ki tērā tūra, tūranga, hei heamana mō te iwi, nō reira, ohorere pai au te kite nei, te rongo nei taku nei ingoa, kua puta te ihu. Engari kāre, kore he tou hou, he kanohi hou, ā, he rangatira hou. He pēhea tērā ki a koe? Tērā taitara, rangatira hou, toihau hou. Kei te pai, kei te pai. I te mea, i ahau e huri haere nei tō tātou nei rohe o Ngāti Kahungunu, koirā te rongo. Kua tae ki te wā, kua huri te tai, ērā kōrero katoa, kia tini ai i te āhuatanga ki tō tātou nei iwi o Ngāti Kahungunu, nō reira, he pai tērā ki a au. Ka pai, he nui tonu ngā kaupapa a Ngāti Kahungunu e whai pānga ana ki te iwi Māori whānui, ko te whakarauoratanga o te reo tērā me te ahurea, ko ngā take whare, ko ngā take mahi anō hoki. He aha ō wawata, ō moemoeā rānei mō ō uri? O katoa, katoa, katoa ērā kaupapa e nākaunui ana au kia anga whakamua. I ahau e huri haere nei te rohe, ko te mea, tēnei mea te waihanga whare, te tino tō tātou nei iwi. He nui ngā mea e noho whare kore ana i tēnei wā, nō reira, koirā tētahi kaupapa me kōkiri te iwi hei āwhina i te tini me te mano e noho whare kore ana. Ka pai, he kaikaunihera anō hoki koe mō te kaunihera o Heretaunga. Ka pēhea ō mahi? Ka raru ō mahi toihau, ka honohono rānei ki ō mahi i te kaunihera, ka mutu rānei tō mahi hei kaikaunihera? Kōrero mai. Āe, koirā hoki te pātai kua whiua mai ki au. Me mōhio tātou, tēnei mea te arataki nei te iwi, he pīki mahi tēnā. Nō reira, tōna tikanga me mātua aro ake, mātua aro ake au ki tērā mahi te arataki nei tō tātou nei iwi, e, kua tae pea te wā kia waiho ake te, te mahi kaunihera ki tōna, ki tōna, ki, ki te taha, me kī. Pātai whakamutunga e hoa, pātai whakamutunga, tēnei take mō te moko kauae, ā, i raru tētahi o ngā wahine ki tō rohe, ki roto o Havelock North, i pan, kari panaia, engari i pātaitia kia wehe i te papa tākaro, ā, he whakamataku tamariki, ō whakaaro i te mea kei tō rohe tēnei? Āe, tika. Me taku, i te pāpouri au i te rongo ake i tērā āhuatanga. Me taku, e te kaho tērā wahine te noho tonu mai i te aroaro o ērā tokorua. Hoi anō, mēnā ko au tērā, Tērā pea ka tū me te whakahue tētahi pātere, te whakahina i ērā tokorua, te kī mai, te kī pērā mai ki a au. Hoi nō, he raru nui tērā i waenganui i a tātou, tēnei hapori o Heretaunga whānui. Nō reira, ko te mahi nui, te whakaako i a rātou ki te hononga me te hohonutanga o tēnei me te moko kauae, me ngā tikanga e hāngai atu ana ki, ki tērā mahi. Rangatira. Ka pai e hoa, rangatira wera kōrero kei te ika-a-whiro o te rangapō Tangaroa. Tēnā koe.